Reverse spectrum. Kita tunggu 2 menit lagi nah. Siapa lagi yang belum sampai tuh? Semua dah ada. Ya, ya, sama. Kat sini pun angin, hujan, sama je. Saya pun tak tahu ni boleh boleh bertahan sampai berapa lama tak tahu. Ha. Okey, sambil tunggu yang lain ni. So, apa planning korang? Nak tahun baru dah ni. Azam baru ke, Miss? Azam tahun depan ni. Ha? Kenapa? Azam tahun depan. Oh, azam stay tahun single. depan. Macam tu je ke? Azam tahun depan, stay single, stay safe. Itu je. Ada lagi azam yang lain? Ada. Azam tahun baru, Miss, apa, Miss? Apa? Azam tahun baru, Miss. Azam tahun baru. Miss, select dah ke, Miss? Tahun lepas Miss, saya, kalau tahun depan saya nak tambah lagi. Tahun lepas dah start belajar bahasa Arab. So tahun depan masuk ke tadabbur, masuk ke tafsir. Cintaknya, Miss. Lagi yang lain. Saya kena slow. Sebab macam Macam mana? Miss tak dengar lah, Miss. Sangkut-sangkut ni. bukan kita duduk sini selamanya pun. Sebab apa yang kita buat dekat dunia ni untuk bekal kita. Sebenarnya berapa jam je dekat akhirat? Nampak tak? Tak balik. Sebab macam parent yang dah, even orang tua saya sendiri pun, dia didik saya bukan macam yang sepatutnya dalam Al-Quran sebenarnya. Sebab ni kalau pada anak-anak dia lah. Macam kenapa?
Semua tuh ada alasannya sendiri. Kenapa Rasulullah tak buat anak-anak dia selesa? Kenapa? Suara saya sangka-sangka ni. Kalau kita dekat sini ni rasa sangat selesa tu, Rasulullah tak buat macam tu pun. Even Siti Fatimah pun, anak Rasulullah sendiri, yang beliaunya ni, dia mengadu dekat Rasulullah nak pembantu kan. Nak pembantu. Sebab dia macam merasa berat sangat hidup kat dunia ni. Dia rasa penat. Sebab semua benda dia kena buat. Sampai tangan dia berdarah tau. Tangan dia berdarah sampai dia mengadu dekat Rasulullah. Dia minta pembantu. Pembantu rumah. Padahal kalau nak ikutkan, Rasulullah tu, Nabi Muhammad tu baru lepas dapat tawanan. Balik dari perang dapat berapa puluh orang tawanan. Tapi beliaunya tak bagi seorang pun untuk pembantu, menjadi pembantu Siti Fatimah. Nampak? Kehidupan Rasulullah pun tak selesa pun. Yang korang nak selesa ni kenapa? Rasulullah yang dah dijamin masuk surga pun hidupnya tak selesa pun. Dicaci, dikecam, dihantam batu, anak dia tangan sampai berdarah. Korang macam ni je pun dah mengeluh. Saya sebenarnya takut tau. Takut saya tak boleh ucap syahadatain waktu saya meninggal. Okay. Dah. Okay lah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngajar sampai mana? Dengar saya tak? Hello? Hello? Hello, Miss. Dengar saya tak? Dengar. Dengar. Okay lah. Saya Saya ngajar sampai dekat apa? Ngajar? Current force ni? kejap sangkut, kejap tak. Ya. Current force macam mana? Ada pertanyaan tak? Untuk current force. Sebelum saya masuk ke next topik. Pasal yang ni ada pertanyaan tak? Untuk current force. Berapa ni? Current force dekat seabed berapa? Dekat sea water level berapa? Dah kira belum? Ni minggu ke-11 kan? Minggu depan minggu ke-12. Okey, sebelum saya masuk ke yang chapter berikutnya, pasal apa tu? Spektrum, energi spektrum, jenis-jenisnya apa? So, sampai sini dulu ada pertanyaan tak? Pasal total wave force, untuk heave motion, surge motion, lepas tu added mass,
Lepas tuh slamming, lift force, current force, Fred Krylov. Ada pertanyaan tak? Hmm. Ada nih. Edit mass? Ada pertanyaan tak? Macam mana edit mass? Boleh paham tak? Edit mass? Edit mass either for search motion, search sway, heave, asal wave theory. Eh, Pastu yang kedua pasal wave theory. How to determine wave theory? Wave theory. Dan yang ketiga wave force. Wave force. Untuk heave and search motion. Wave slamming. Wave force. Fred Krylov. Force. Current force. Ada pertanyaan tak? Wave theory. Macam mana nak tentukan wave theory? Nah, yang ini kalian kena apa? How to determine? You have to plot at region of applicability. Dekat API ada, dekat Shard Protection Manual pun ada. Dekat Handbook of Offshore Engineering pun ada. Engineering Volume 1. Okay. Kalau udah tahu wave theory-nya apa, daripada wave theory nanti kalian akan dapat outputnya adalah water depth. Jadi dia ada dekat mana? Ada dekat shallow water ke, deep water ke, intermediate. Shallow,
intermediate, ataupun deep water. Okay. And then wave force. Macam mana nak kira wave force? Wave force ada dua pengiraan. Yang pertama untuk small diameter. Small diameter yang ini pakai more recent equation. Okay. Morrison equation, which is Ft equal Fd plus Fi. Yang ini untuk kondisi normal. Kalau untuk kondisi maksimum, Ft pun sama dengan Fd plus Fi juga. Tapi depend on Kc number. Yang ini untuk yang maksimum. Which is Kc. Kc is Keegan Carpenter number, or we call it period number. Period number sebab dia dekat situ tengok formulanya adalah maximum horizontal particle velocity times T period times over D. Betul tak? Macam tu. Kc. U max T over D. Ataupun Fd max over Fi max. Lepas tu, besarnya wave force pun dia depend on the motion. Kalau untuk heave motion, kalau heave, okay, heave dia kan gerakannya adalah up and down. Jadinya yang dilihat adalah bagian yang first terkena air. Jadi kalau dia ada dua macam structure, satu structure terdiri dari dua macam bentuk, dua configuration. Okay. Macam contohnya semi-submersible. Salah satu bagian daripada semi-submersible, bagian bawah tuh kan ponton kan. Atasnya adalah kolam. So untuk heave yang dikira, adalah bagian bawah aja. Kalau search kalian kena kira dua-duanya. Baik itu ponton ataupun ya kolam. Begitu juga dengan added mass. So added mass, kalau untuk bentuk floating structure yang selain kapal, okay? Jadi macam contoh TLP ke, semi-sub ke, okay? Untuk sway, kalau tu bentuknya contoh tubular member, contohnya spar, search ataupun sway dia sama. Sebab plan XY dia bergerak ke depan dan ke belakang ataupun dia ke samping, side by side. Tak boleh bezakan sebab bentuknya adalah tubular member. But heave, yes, heave is different. Heave apa-apa untuk semua structure dia tak sama.
Untuk HIF pengiraannya adalah mana frontal area, bagian yang tercelup air dulu, mana yang terkena. Kalau macam semisal, so yang dikira adalah bagian yang ponton saja. Kolamnya dikira tak? Dikira. Okay. Lepas tu, how about with slamming? With slamming, it is bigger than total wave force. Macam mana nak buktikan wave slamming tu lebih besar daripada wave force? Kalian tengok daripada koefisiennya. Kalau wave slamming, koefisiennya dia lebih dari 3. Lebih dari atau sama dengan 3 based on DNV. Sedangkan untuk wave force, kalau kondisi maksimum kan kena salah satu. Either it is maximum drag ataupun maximum inertia. Dengar tak? Senyap ni? Dengar ni. Dengar. Okay. Kalau dengar, bagi tahu dengar. Kalau tak dengar, bagi tahu. So, daripada situ, kalian boleh nampak berapa besar daripada wave slamming itu sendiri. Kalau wave slamming dalam motion yang ada 6 degree of motion kan, wave slamming ni tepatnya untuk motion pitch. Kalau itu untuk floating structure ataupun lebih ke shape hal. Gitu. Kalau untuk bentuk yang kapal, boleh nampak lah pitch tu macam mana. Kalau lift force, sekejap, wave slamming formulanya adalah Fs equal setengah rho di kalian ada kat campus ke? Ada dekat hostel ni? Hostel. Tak ada kelas face to face lah hari ni? Tak ada ni. Tak ada. Setengah rho di CS then U square. CS-nya dia greater than equal 3.0. Ini based on di DNV. Okay. Lepas tu untuk lift force, hari itu saya ada bagi tahu tak pasal lift force ni. Lift force dia terjadi disebabkan turbulence flow. Kejap. Main kat luar. Okay. Lift force ataupun biasa disebut dengan buoyant force, daya angkat.
leaf force nih, macam mana nak dapatkan nilai koefisiennya? Tapi. Ush. Leaf force. Mana? Reflection. Bukan. Tak mana? Nota tuh? Saya ingat deh. Tak mana? Oke. So, adanya vortex shading tadi tuh mengakibatkan adanya cross flow. Nah, ataupun transversal force. Nah, daripada transversal force tadi, vortex tadi kan terjadi sebab Reynolds number-nya besar kan, pada turbulence flow. Nah, lepas tuh akan terjadi cross flow transversal force ataupun biasa disebut dengan leaf force. Di mana FL equal. Ini kalau untuk bentuk tubulan tubular member. Ayo, 0,5 darab dengan rho darab dengan D. Oke. Darab dengan CL. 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 Mana L-nya nih? Buang. CL darab dengan U effective square. Cara untuk dapatkan CL Kak sini. CL. Oke. Ini depend on Reynolds number. Reynolds number. Lepas tuh tengok dekat table nih. Jangan saya tunjuk table. Leaf force. Oh, tak nota apa ya? Ya, leaf force. Here. Oke. Semua ini berdasarkan daripada type of fluid flow dulu. Jadi kalau kenapa awal-awal dari kelas hari itu saya cakap apa karakteristik laminar, apa karakteristik turbulent, apa karakteristik transition, apa itu Reynolds number, apa itu Keeler-Carpenter number. Dah masuk dekat sini, baru kalian boleh apply kan. Kalau ada flow yang macam ni force apa je yang ada. Kalau laminar, apa je yang ada? Kalau laminar dia smooth. Dia regular. Kalau turbulent, selain dia akan ada drag force dan juga ada inertial force, dia pun akan ada leaf force. Disebabkan adanya vortex shading tadi tu. Sebab daripada turbulence flow, automatic, structure tu dia akan oscillating. Dia akan berosilasi. Daripada oscillating tadi tu, dia akan mengeluarkan eddies. Pengeluaran eddies tu yang disebut dengan vortex shading. Vortex shading, tengok. Lepas tu,
ke sini? Udah kira besarnya Reynolds numbernya berapa? Oke. Reynolds numbernya berapa? Dan masuk dekat table nih. Kalau Reynolds numbernya kurang dari 50.000, so dekat baris yang pertama, tuh kalian boleh tengok CD-nya berapa, CL-nya berapa, CM-nya berapa. CD stand for drag coefficient, CL lift coefficient, dan CM inertia coefficient. So, daripada sini kalian boleh tahu besarnya lift coefficient. Dan dapat lift coefficientnya berapa, baru kalian boleh kira besarnya lift force. UF-nya sama macam current yang dipakai. Macam current force. UF-nya sama dengan 0,778. Oke. Darab dengan U max kuasa 2. Oke. Darab dengan D over YO power 0,286. Position daripada lift force nih bukan ada dekat permukaan. Nah, dia ada dekat lebih kurang dengan current dekat bawah. So UF yang digunakan untuk current force tuh boleh kalian gunakan untuk pengiraan lift force. Paham? Halo? Halo? Wih, senyap semua nih. Dia dah blur semua nih. Blur-blur ayam nih. Faham ke hampa? Oke, sekarang coba buat. Coba cari CD, CL, dan CM. Oke. Yang ini saya letak dekat grup. Kalian boleh cek nanti. Mana? Oktober. Nah, lift force. Oke. So, kembali ke sini. Kita masuk ke contoh soalan. Untuk kalian cari besarnya lift force. Bukan hanya random number sebenarnya. Oke, yang ini example. Oke, determine lift force of 52 inches. The method of car. Lepas itu maximum
velocity is 2,3 feet per second. Mhm. Oke, macam nih. So, for example, determine lift force of 52 inches diameter of spar that installed at 80 feet of water depth. If maximum horizontal particle velocity is 2.3 feet per second. So, Kak sini, tengok dulu apa yang ada. Data yang ada apa saja. Di delapan puluh feet. UO ataupun Umax feet per second. F L. Hmm. Oke. So, untuk dapatkan FL, masukkan dulu formulanya apa? FL sama dengan